tsara tsika jiaby. Bonsoir. Alaila tsy fankaregna tsika zegny Bonsoir tsika jiaby mbola tsara. Alaila tsy fankaregna tsika zay fa ianareo mahiala gasy foty. Tsy haiko na hitanareo zaho na tsy hitanareo, tsy haiko sa mazava tsara l'image ou pas. Je sais pas. Est-ce que hitanareo tsara zaho azafady? Alohan'ny zegny agnamboako koragnanakahy satria misy koragna hely tiako atao eto niany. Voilà, donc za koa hitanareo mazava tsara de teneny fa mazava tsara écran io hitanareo za ary regninareo tsara zegny le feo, mazava tsara zegny le feo. Raha jiaby zegny tiako volagninareo aminakahy. Voilà, za misy koragna hely hoe mes chéris bon fa ianareo boka za fa misy raha tiako ambara zegny. Za zegny tsy mahay mivilivily fa ianareo za. Ke alohan'ny agnamboako koragnanakahy ty za koa regninareo volagna fa regny ho ataova. Zegny amindray za mikomansy fôty za tsy nefa hidredragna amin'ny voilà, comme ça en l'air là, moi j'ai pas envie de ça sert à rien en fait. Nareo koa maregny za volagna regny de manohy za. Za ndraiky tsy regninareo ajaniko izy aboka za mipody koa fa za ndraiky regninareo volagna regny de tohizako le koragna. Fôtony koragnanakahy ty zegny mikasiky zavatra telo izy ty amitsika gasy ty. Voilà, voalohany indrindra zegny mikasiky antegna koa misy havagna zegny marara Madagasikara. Havagna marara Madagasikara. Zegny voalohany koragna tiako atao eto. Faharoan'ny koragnanakahy zegny anao koa zegny misy la famille misy toetry. Tegna mampamenatra be zegny présente vadinao zegny amin'ny la famille misy toetry. Zegny faharoany koragnanakahy. Abako fagnitelon'ny koragnanakahy zegny resaka atsika ty ivelany zegny tegna zegny magnano be zegny amin'ny havagna na namagna a Madagasikara. Nefa zegny ndraikindraiky zegny tsy arakaraka dinikinao zegny raha mandalo. Abako fa niefatra koragna tiako atao eto mikasiky le zanakantegna zegny indesina amin'ny réseau. Misy zegny fihetsiky zegny hitako tsy de tsara loatra zegny atao amin'ny public fôtony nagnino sambory zegny amin'ny fomba fizahavany fangalany zegny le image zegny aboakantegna zegny amin'ny réseau ty amin'ny zanakantegna zegny. Asa azonareo raha tiako ambara fa hidrika amin'ny détail hely za bako. Donc mbala tsara Mohamed Asna koa manoagny ma chérie ino vaovao za boka fa elaela tsy regninareo fa ianareo velon-tegna ty tsy maintsy mandeha. Voilà. Niany ty mba libre hely za mikoragna aminareo eto. Ke karaha ty koragna les amis voalohany indrindra zegny mikasiky la famille misy toetry. Agny hely tiako aviagna. Partager en direct nakahy ty na mbola maro olo miasa mety tsy ahita live nakahy fa ary za tsy doko ela koa aminany ty ke aleo zegny fa tonga de vavana atsika aminany. Sarotro miprésente olo iarahanao amin'ny la famille misy toetry. Fôtony misy la famille nao zegny misy toetry, misy la famille poison, misy la famille toxique. Mampamenatra be anao misy olo tianao quelque part tsy sakinao présentenao amin'ny la famille nao. Fôtony nagnino anao fa mahay toetrindreo. Azonao zegny anao fa mahay toetrindreo ary anao fa toetrindreo io tsy voahovandreo. Megnatra baka anao jo zegny andeha présente olo iarahanao amin'ny la famille. Ndraikindraiky zegny manjary anao lasa voabaraka. Ndraikindraiky agnatin'ny la famille misy toetry na ramosenao jo agny na viavy iarahanao agny. Za zegny volagna na lehilahy na viavy misy olo iarahana zegny megnatra reo andeha hitondra olo igny amin'ny la famille. Fôtony nagnino la famille toujours mahita raha koragniny, mahita défaut fo reo olo iarahanao igny. Azonareo zegny nefa zegny personne n'est parfaite vaza mahay izy ahitandreo défaut olo iarahanao koa tsy ahitandreo défaut mamorogno défaut reo, mamorogno raha reo, magnano mahita ty, magnano mahita gauche, magnano mahita droite. Afarana anao megnatra. Ino maveny za tsy indesinao amin'ny la famille ko olo sanany.
tsendika pare fotony nagnino iro tsy na efa mangala baraka zana avy nagnambaranareo teto maro olo zao mandeha Madagasikara megnitra mandeha mipetraka ankilany la famille koa fa mitondra vady ro mandeha Madagasikara megnitra mandeha mipetraka amin'ny la famille misy toetra aby ty we megnatra aleo ro mandeha mamondro par mois quelque part agny ro mipetraka ndraiky vadindrô soa zanakandrô fa koa mipetraka agnatiny la famille ao na ro megnatra en plus de ça anao tsy basiny zegny anao koa mipetraka amin'ny la famille ndraikindraiky koa anao mandeha Madagasikara ndraikindraiky tsy hitako avantageux ino avantageux amizegny ya anao mety mahita la famille nao fa izy koa en terme de dépense anao midépense 3 fois plus fotony nagnino la famille boka andavakoto misy problème zay ato fotony miaraka vitinao nava ty à Madagascar ry la famille jiaby araka ny monde entier ny Madagascar maregny fa navo yavatsika boka antany kara zegny ava raiky niany konkon ode jamais ndeha hitsidiky anao kara io koa fa ndeha hitsidiky anao volagna fa misy raha ndeha angatagna la famille nao ode mila vola vadinareo ndesinareo boka hagny igny ambe mahita fa escalera anao yawe magnaboaka fa ndraiky lany fagnavadinao hazala izy ty ma karaha ty atao tsika vetike agnano karaha zay mampamenatra mety tsy ho tianareo koragnanakaby koa tsy raha tia lalana tianareo na tsy tianareo problème nareo agny zegny azonareo zegny fa maro zegny malegny mandeha mipetraka amin'ny la famille na misy vady na tsisy vady fa hempaka mandeha mipetraka amin'ny la famille azonareo zegny hempaka izy koa boka reo fa nisy la famille boka ty ivelany na peu importe le pays ivelany Madagascar na di poivre 5 000 tsy tindrindreo vidigna bazar agny satria anao anavy igny zay anao feky jaly jiaby oui maro jo ty volako aminareo ro réserve hôtel tsy amiagnatsiny amina vaizo tsy amiagnatsiny anao magnano adidinao anao mandeha mitsidika olobenao anao magnatriky raha tokony aterinao fa anao zegny espritnao tranquille quelque part ela anao tsisy kamarandraigny ode 7 heures anao mbola mirelax anao fa ode navy koa jirany baka regny la famille baka andavakoto la famille baka tsy ai tsisy la famille tsy avy mandeha amin'izanao na olo aby igny tsary olo hitanao sora nianty navy tonton baka tiako navy tantiny tiako baka hatrako tsy mampamenatra zegny zo ty aminareo mampamenatra anao igny miala baka andafa ty anareo igny mila relaxation mila tranquillité mba mipasse vacances satria andafy ty boka vacances zegny tsy vacances karakory loatra oui izy boka volagninao zegny ro minao tsisy raha pare tsy basiny zegny anao mandeha anao magnano dépense firy mbola ankamarozany mikôla aminao igny koa olo tsy tianao tsy mankatianao fa mampikôly reo misy raha mandeha na maro mandeha avy reo miaraka miaraka avy niany maro amindreo mandeha magnotana anareo karaha koa nazonao makomandina karaha igny nazonao maranangatako taminao igny karaha zenao igny zegny na miandreo vola andeha vidy raha igny amin'ny magasin aty iro tsy magnotany kely koa akory mananonao baka longue volinao igny non direct ro magnotara anao zay tsy rarahigna feky anao akory matagny tsisy zegny iro mila rahandreo fo azondreo iro mipetraka katikatiky mahazo telefony mahazo ranomagnitry mahazo sanjindreo iro mikôla amin'ny avandreo satria namagna avy mikôla aminao satria misy raha mandeha anao mode vacances anao zegny olo tia mirendra ndraiky namanao magnano plaisir et tout fa agnatiny fondreo tsisy hypocrite totaly izy volako aminareo zegny hypocrite anao ndraiky mivolagna hely igny anao atao fa misy nany sarotiny baka andafy ry hoe tsy question sarotiny fa nareo tsy tia vérité tsy question olo sarotiny baka andafy fa maro aminareo magnara magnantsontsagna manjary hempaka olo hempaka partager live ozy aminareo zegny c'est un ordre koa zegny niany akory atsika zegny maro zegny aminareo zegny fa trop magnararoatra avanareo zegny miboaka ty ivelany anareo mefa avanareo mitondra goniny vola pake karaha zay zegny nambady Banque de France karaha zegny zay zegny nanambadyreo karaha raha mosena Banque de France anareo zegny mihevitra zay hafa ndraiky pake
Ah, fanandalovan tegna ty mande Madagascar de firy mande Madagascar mitondra valizy araiky kadony havandrô nantegna fomba nagnano zay tam fiainana valizy roe ndesinao araiky la kadony la famille fo araiky ninao anao zay mi sacrifier ndraiky valizy jiaby igny tintsa yo ko mandefa anao conteneur mandefa anao zegny hoe magnano anarô magnano ny mety andareka anarô mivolagna oh nave sarotiny baka andafy fotony tsy tianarô mahita avanarô zegny ka fa hava amy tany misy anarô misy raha tsy mety aminany mivolagna igny anarô fa sarotiny ma sarotiny baka andafy zay ty hengany feky mba andeko hoe maviety anarô izy baka anarô maro magnamiatsigna avanarô baka ty aby io mba mavia koa anarô miza karakory fiainagna la France ty olo fokony mavanda aminarô fa la France c'est paradis sur terre hein tsisy paradis sur terre zegny imagine olo karaha ataoko edy za jo volagna za mandeha miasa amin'ny service social amin'ny foyer accompagnement des jeunes hein retrinaire mantsagna anao mandeha miasa tsy raha tsy 21h30 9h30 anao miala baka antany asanao mody antragnonao presque 22h avan-tragno hein hay ke olo amindray zay kofa mivolagna igny atao fa sarotiny nipetraka andafy iry hoe tsy question sarotiny fa raha fa tsy mety antegna mivolagna zegny aveny maro fa mandeha Madagascar tsisy ty doko ankilany havandrô pakatoetry toetry mandraraka be mitsy raha ty en plus de ça anao fa na tsy basinanao havy anarô havy mitondra cadeau voandalagna nino hein avanarô igny ary mba magnano plaisir ndraiky ry avanarô namanarô tout ça anarô mandeha plaisir maro olo mitaregny mayala karakory andeha Madagascar za ty drako anao fo eky fotony la famille jo ty fa zahavagna fo agnano anao sy anao koa navy anao toé anao mandeha fa anao koa midoka agnato koa anao misy la famille misy toetry ro mahita raha volagniny matin irô mahita raha volagniny midi irô mahita raha volagniny le soir abako toetry tsika gasy irô koa fa nahita anao misy olo iaragna irô mihevitry fa fanagnananao jiaby doko na volanao doko andeha ho an'iny lehilahy igny tsisy hoe andeha hanindrô agny mandroboka jeritsika gasy ivolagna zany any tsy ho tianarô fa hainarô za ka fa gnano izy tsara beky za tanao tsy olony ty za tsy olony pofopafa jamala za tsy agnatiny io volagna anakahy naturel c'est tout io heriandra zay tsy mila agnabony dose magnano heriandra anao koa fa misy zo agnatiny lionao fa izy edy zegny tsy mila agnabony toaka wala agnabony jamala vo mavita mivolagna zegny za tsy mila raha jiaby zegny mivolagna koa fa mahita anao jo ke asa anao célibataire misy anao nandeha Madagascar par exemple anao zegny nagnazo coup de foudre manatany anao tombe amin'olo tianao hitan'ny la famille oh babe karaha zegny fa mangotsaka amberanao fa vola jiaby indesinao baka ty igny andeha leny lehilahy igny aminao izy io antegna na olo aby io zegny olo tsisy jery olo tsy mahay mihegny zegny olo aby io ke irô jo andeha Madagascar agny ke mahita olo niany ke raha fa ravitry ny olo jiaby agny mamono atsika any fa mandiniky raha karaha zay mentalité karaha io tsy mampivoatra atsika tsy madraky fa mandiniky izy jo ty misy olo iarano jo ty atsika tsy raha fa jirena atsika jo atsika jo tsy raha azo raha aminany eky atsika jo agny raha mamono atsika gasy le raisonnement karaha zegny raisonnement mondroka karaha zegny mamono atsika gasy azonarô zegny tsy mety magnano raisonnement karaha zegny tsy question ke misy olo zany araka amin'olo ke fa tsy mijery avany tsy zegny fa narô zegny tianarô zegny olo koa nava Madagascar mandeha mitsidika anarô la famille zegny maro aminarô zegny tianarô fa anarô fo zegny io magnano tsisy eky tsisy avanarô tsy mila mandeha gauche tsy mila mandeha droite ka fa hitanarô nisy olo sangisangavy asa tiatiana ambadika ary anarô fa montsono karaha hoe avanarô igny olo vierge karaha hoe avanarô igny zegny olo manambady nandeha nagnano Vatican masera hagny tsy mila zegny mikodakodagna tsy mila hoe misy olo mikasiky feky zegny ataonanao koa misy la famille misy toetra amina vaizo aleo anao mandeha Madagascar anao mangala l'hôtel tsy haiko magnano mamondro tragno anao magnefa 100 € par mois na 200 € tsy haiko eto fa agny anao magnano fiaignanao tranquille anao tsisy raha miomerdy anao tsisy raha miomerdy anao iro amindrakiny maro amindrô anao havy agny igny sire
La farine, si raha volanko aminareo zegny maro anareo mitretre aminaka ato. Jusqu'à 10 poivres mbala tsy foenao andeha vidigna bazary. Par exemple, anao zao tsy tantragno rô nandeha bazary. Tsy foenao i avancé 10 000 francs vidy 10 poivres miambigna anao baka amin'ny tany nimboanao agny. Ha, tia tsy nividy 10 poivres fa niambigna anao alahaby. Question 5 000 francs. Anareo jo miambigna olo baka tsy ako andavakoto magnino zegny hoe. Voandegnano bazary question 5 000 francs. Karakory fa hitanareo le fihetsikitsika kazegny aveny maro olo nagnambara za mayala fa tsy mijery mandeha Madagasikara. Fotony toetriny la famille mihitsy mahay ampaka sanany ireo mandeha vakansy la ety Dubai, mandeha vakansy Ameriky, mandeha vakansy ireo kajo magnano ireo karaha tsy magnano ahitagna koragna fo matin midi et soir. Azonareo zegny neveno za jo mivolagna ary avako abe anao koa misy ny atao egninao mba dinia. Egninao ndraiky ry zanakanao ndraiky fiainagnanao hely mba dinia satria maro atsika ty tamy fiainagna ty mba nagnano sacrifice fo tamy donia ty mbika ce soit la famille na magnano sacrifice anao. I sacrifice ataonao igny adidinao nataonao fa igny tsisy ro nde ankasitrikanao aminany igny. Jamais misy reconnaissance aminazy igny. Sasaporiny maty fo razonao. Ya, sasaporiny maty fo. Attention anao jo andraraiky tsy nandefa anao voatity anao voavolagna tsisy volagna tsy mahazo anao. Azonareo koragna. Tegna mampalahelo be toetra karaha zegny amitsika gasy. Amitsika gasy volanko zegny. Tsisy la famille. Tsy mahita koragna. Ha, hitanao misy havatsika raiky zay ry andeha kofongia atsika minamagna cotisation atsika zay anao na vacances zay hidrika amin'ny cotisation gauche, cotisation droite. Nefa anao la vacances, anao koa vacances zegny, relax, peace of mind, OK? Cerveau tranquille, nickel, pépère, tsisy olo emmerdé anao. Relaxation tranquille. Anao zegny amin'ny koegninao anao relax parce que anao nandeha vacances anao nagnambela asanao ty tu pars en vacances, tu veux la paix en fait. Mais la paix zany ndraiky tsy azonao Madagascar. Koa anao amkilan'ny la famille misy toetra, la famille poison, la famille toxique. Anao tsy mahazo tranquillité zegny. Surtout boka anao koa nisy olo niaragna oh babe. Rô fa miefa volanao jiaby donc nisangavignan'ny lehilahy igny fa direct rô fa magnano imagination cerveau rô fa ya zegny hoe izy ty dako volanany jiaby fa tsy hita nanani fotony irô ty commandanao volanao anao miasa irô ndraiky ty commande volanao en placenao misy olo vraiment agnatin'ny cerveau andro je sais pas comment ils réfléchissent vraiment on dirait que rô me réfléchissent vraiment avec ramni je sais pas où là. C'est grave, toi, c'est grave. Zenga ven maru mentre présenter ou liarando am la famille. Maru. Aí vulnga zazem questiona no como savunga marara Madagascar. Zande fa message am havra mi petka Madagascar. Mais tu tiens rofa alefa fuko istizana mesalua. Facebook c'est ça non. Fais roulette t'entends vous dites rien là. Quand c'est moi elle veut parler. C'est tout. Mar la famille Madagascar misy avagna marara na rojoti misy araiky aminareo zegny aty ivelany na roe aty ivelany fa magnano côty zegny amy resaka aodiny olona rô zegny marary na tonton na tantiny na tsy haiko azovy na tsy haiko azovy mbola hitako amy toetritsika gasy mbola marary fondro magnamia angovondrô koa mba mikarakara ny marary déjà dépasse tsy aminareo aody tsy anareo mividy izy jirama tsy anareo ty irô zegny mbala marary koa mbala mivagnivagny irô fotony nagnino misy la famille zegny tiandrô mihitsy rô ifegna mikarakara olo marary asazonareo zegny aminakamandinika izy koa tegna havagna Madagascar tsisy ny atao zegny amin'ny fividiagnana aodiny havagna marary angovony amezagna koa mbala misy mety amiagna le angovinao zegny mise en place zegny tsy vitanao fa tsy zegny atsika Madagascar fa ndraiky milela biti avandro andafa ty magniry karo indako ny papa indako ny mame indako ny zava odiny tontonao indako ny zava odiny papa aza magnano karaha io fa za lavitra manjary manambitamby koa avagna andafa ty koa
nefa fa avagnan-dafy miantoko aody jiaby. Mbala rô koa zegny mampiangotro, za tsisy fotoagna, irô tsisy fotoagna, fa koa ndraiky ipetraka inakaty, andeha pool party, andeha somarô, andeha tsako ia, irô ndraiky agny misy, rô misy fotoagna. Ino raha karaha zegny zôty? Anao koa tsisy nividiagna ody, angovinao meza. Za ty avy andeha karakara, andeha kopokotragno, andeha gnadio, andeha itsidiky, mitsidika akoranao ato, akorananao ato, tsisy zegny. L'enfoutisme total amitsika gasy ty. Vraiment zegny, tegna tsika tsy solidaire. Za tegna mahita toetro, tegna tsika tsy solidaire, bako zegny atsika zegny maro amitsika gasy, mikola mihavagna zegny juste par intérêt. Juste par intérêt zegny mikola amy la famille, mikola amin'olo. Zagny amenarô tantara hely trotra fo. Hitako nandalo tamin'ny réseaux sociaux tao. Tsy haiko viavy ty, nisy problème baka tany Allemagne, nody tantanin-drazanandro tany. Azonarô zegny, izy nody tany, izy zegny talon'izy nody, izy teto zegny mandefa rafo izy. Mandefa vola izy amy mamany. Iantogna ny fianaragna ny ravaviny, nividiany moto anadany, nataony zegny ny mety jiaby tamindrô. Lera izy navy zegny, tantan-drazagna tany, izy nivolagna tamindrô, za ty navy, j'ai tout perdu tan-davy tany, za zô tsisy raha misy aminaka, za za andeha ipetraka aminarô, fa za mbala tsisy situation. Ira nambarany reniny niteraky izy. Indesanarô mandiny koragna ty. Ira nambarany reniny izy. Avlagny reniny taminany fa, zay aty tsisy natao aminao, avlagnirô taminany fa sambo midemerde mitady raha hoaniny. Nefa tagno viavy tan-dafy taty, izy namelogno olobeny tagny, ndraiky anabaviny, nindraky ravaviny, ndraiky anadany jiaby ny vilominy tagny. Malgré sy tagnatin'ny problème taty ivelany. Lera izy nisy problème no tantanin-drazagna tagny fa tsisy raha nisy taminazy. Zegny karaha zegny nataony olobenany ni akehira izy agnatin'ny tragno hoe anao midemerde fa zay ty tsy avita andeha melogno anao. Havlagniny tamin'ny mamany. Za nagnano tongotongo taminarô sacrifice na restaurant fo tsy hitako tantanisy za tagny. Za tsarinahy nandeha nagnano sandrisandry amy magasin mba nividy raha luxe aminaka zegny. Fandiniako anarô, iry ravaviko jiaby niantagnako fianaragna, anadako tsisy raha tsy nataoko izy, niantegna rô volagna zegny aminaka. Irô iny tao nagnano cinéma jusqu'à iry ravaviny. Iry ravaviny tsisy nankatia izy, jusqu'à iry kamaradiny. Tombo araiky taminany, na ilikilikizy tany fotony fa tsisy raha mandeha. Fotony fa tsy kamarady baka ivelany, fa tsisy raha ilaina izy, fa tsisy western mandeha, fa tsisy orange money mandeha. Navy nisy fotoagna marandray izy voro amin'ny nanadany ampindramazah koa ny motonao za andeha tadiasa. Ira nambarana nanadany izy. Za misy dienaka ndraiky moto ty adignany fa volana nabaviny tan-dafy taty nividy moto io. Eko manity olo karaha igny. Za magnambaranarô zegny, izy koa nity olo zegny, io tsy anaragna ta l'école. Za koa nanity olo, io tsisy ty hitasoranaka jusqu'à izy maty. Za hitanarô farandra ratsy, za tsy te manity olo fa misy zegny olo hitako amy donia ty, irô koa tsy titinao rô tsy mahazo jery. Irô koa tsy titinao rô tsy magnampody jerindrô. Jerindrô io koa ni fa rô mila titigna vo magnampody saigny. Azonarô zegny? Misy olo karaha zay rô mila titihigna. Titihigna zay cerveau-ndrô katrikatraky mipody amy A jusqu'à Z. Jusqu'à moto nividiana anabaviny karaha zay nataony ivogna tamin'ny anabaviny. Za amindray ambaranarô raha raiky fa. Iry namany jiaby igny tsy nila izy, iry namany quartier raiky zay tantanin-drazagna tagny. Zay tsisy fotoagna koragna ndraiky anao fotony fa tsisy vola lefa tamindrô. Ok, anarô amindray raha mandeha farany. Traiky viavy ty nagnambararô, za tsy sata. Test fo raha nataoko anarô igny volagny. Za tsy sata, za misy problème tany Allemagne zay izy fa za ty test azova aminarô tagnatin'ny fiainagna ty nankatia za. Fa niany za nahita fa tsy reniko izy, tsy babako, tsy anadako, tsy ravaviko, tsy ry kamaradiko, anarô tsisy araiky nankatia zany fô. Nefa za navy io le test anarô fa za fiainagna anaka tsisy miova agny. Azonarô zegny?
Tioro igny voty tio zegny mazo tsy zegny baka fa hitanao fiainana ty sarotro zegny baka tsisy natao taminao non le fomba fivolagnana zay tsy taminazy zay volako aminareo atsika ty ivelany fo atsika misy raha fo ndoko mety maro olo mijery atsika atsika zo ka nisy problème baka andavy ty nody a Madagasikara igny io tsisy olo mijery anao agny hambariko anareo tsara bekiny izy koa olona agnabiagna varavaragna aminao donc anao koa nisy problème baka andafy andeha ody a Madagasikara olona agnabiagna varavaragna aminao igny olo mankaty anao fa za matoky tsy maro andeha agnabiagna varavaragna aminao fôtony anao fa tsisy raha mety alefa amindreo fa tsisy tap send mandeha fa tsisy Orange Money mandeha fa tsisy MoneyGram fa tsisy Ria fa tsisy vola mandeha ireo fa tsisy raha jirendreo anao zay volako anareo za zoty za mandinika agninaka diniko tsara bekiny abako za tsy miambigny olo andeha ivalide fiaragnanaka ndraiky olo za fa majeur vacciné tian'olo olo iarako tsara tsy tian'olo je m'en fous fa tsy problème nakazy azo mandeha commande antegna amin'olo tiantegna iaragna azovy na ireo fo tamy fiaignanareo tany araka tamin'olo tsisy olo nivolagna tany na andeha ampidirinao sabotage olo zegny tataty izy koa kanao nisy la famille misy toetry ro mahita raha mampivolagna sary fo momba olo iarahanao mahita raha volagniny fôtony tsy tiandreo mahita anao misy bonheur ara voagna ela andalovanao tsy tiandreo zegny anao vivre seul kare ireo mitreditra anao karaha zanaka omby minono amy reniny mitseditry ronono magnano karaha ty igny azonareo zegny karaha igny raha tiandreo anao zegny tsisy vady anao zegny anao zegny io ndraiky ry zanakanao arô amindray zegny tsarô zegny mihina anao tra c'est ça firy olo agnatin'ny histoire karaha zegny amy fiainana ty zoty firy maro na misy olo magnano mbala tsara anao tsy agnatin'ny fondro mbala tsara anao mbala tsara eo ro aminao tsy agnatin'ny fondro voilà fa nono natao zegny misy raha mandeha ireo mikoragna aminao eo fa misy raha mandeha fa anao koa nisy problème andafa atika mila mody a Madagasikara eto za mizaha azovagna ampidriky anareo agnatin'ny trano vraiment zay volako aminareo maro nareo andafa ty magnano sacrifice magnano amy la famille magnano amy namagna magnano amizay misy namagna misy za misy viavy zay haiko nagnampy camarade ta Madagasikara ta nagnano salon de coiffure azonareo zegny ni pousseny namany ty nagnano salon de coiffure na amiany matériel ny fagnamboaragna fagneva tout ce qu'il faut ino merci après koa izy fa nahazo raha jiaby tokony nilainy izy fa tsisy raha nijireny ndraiky viavy ty ino raha tiako ambara amizegny anareo fo tiezaka antegna koa ny tiezaka magnano tsara e fa ndraikindraiky olo agnanaovantegna tsara tsy mendrika atao tsara taloha baka olo mivolagna hoe izy ankigny amy Zagnahary zay fa kajo magnankina amy Zagnahary zegny za zo ty koa fa kadala za tsy magnano c'est tout fôtony misy zegny olo zegny vraiment foutage de gueule ireo zegny mahita anao zegny karaha hoe karaha ambelanao fa faiblesse zegny anao mba misy fô igny ambelanao fa anao faiblesse nao zegny le raha tsy hoe antegna misy faiblesse tsy hoe antegna farany tsisy jery azonareo zegny fa misy koa temps zegny anao zegny mba misy sens ny savoir vivre anao mba misy sens de l'humanité zegny en fait agnatin'ny cœur anao agny fa misy draiky zegny zegny alen'olo karazagna hoe faiblesse vola nadala ho an'iny misy jery zegny aby ataondreo nefa anao igny aty magnano hoe oye mandeha mitady zigny oye marary any anao mitsangana amy loma riky tsy mahaleny tsy nintsy antana agny anao mandeha milatra amy Western Union anao mandeha milatra amy zegny hoe andeha vola maregny olo marary tamiko aboko anao mare fa tsy satany olo nisy olo narary to miky makandreo ty azo vola boka aminareo tsisy raha tsy forognindreo nareo masaky mamôriporogno raha tsy mary zanako marary zanako tafidriky l'hôpital tsy sata zanakandreo tafidriky l'hôpital zegny azonareo koragna fa ireo zegny mila raha mandeha zegny raha tegna hitako amitsika mila raha mandeha fitiavagna ambiance be loatra koa anao ty ambiance mon frère na ma chérette ambiance ataova amin'ny angovinao tompony fa tsy andeha merde olo matin midi soir ty ivelany za aty misy problème raha karaha zegny zanako baka tsy salama ka fa vendredi zanakanareo tsy salama fôtony vendredi magnifaiky olo mahinakinika igny mbesa drako fa matetitetika raha io atao tafandinika amindray olo mpandefa
Iska vendredi fa olo ty magnano raha ty. Karakory tsara. Iro volagna zanakandreo marary nefa ndraiky ro boko weekend. Aramena. Tsainao ia. Tsisy tany tsisy ro. Za ndraiky azafady fa za zegny mivolagna ke olo jiaby mandeha andafo ke sambola amin'ny objectif nany. Antegna marigny ny mba mitsidiky avantegna na mitsidiky namantegna ok. Fa io tsisy natao ke par signature de contrat karaha hoe ke olo nagnano mariage. Fa olo mbala tsendriky navatipo ka moramindreo mivolagna fa ia anareo la famille andafo amba mandifasa vola aminay aty fa zay aty ty revo zay aty te oui. Mba ty anedy anareo avy aty mba mahita karakory aty oui. Oui, karegny anareo mahita karakory aty. Zay tsy malegny olo mandeha aty mba venez découvrir un peu la vie ici en France là, la vie en Europe, la vie à Bengue. Kara igny hitanareo fa karakory marigny mafiainagna aty. Jodi tsy solo andeha forcer za ke alifasa raha karaha zegny za obligatoire signer contrat. Za koa tsy andefa fo point barre. Fa olo tsy forcegna boko misy olo zegny anao koa fa tsy nagnamia anao zay tsisy volagna tsy amiagnanao misy toetra sarotiny nipetraka andafy zegny fa mangoandreo izy koa fa tsy malaka amindreo raha ataonao sarotiny nipetraka andafy igny bila fotanareo saroty olo mipetraka andafy fotony tsy misuitry fotony tsy magnaraka raha tianareo zegny izy koa baka olo mipetraka aty ivelany mitandregna anareo mpagnano toetra io olo igny aty tsisy raha ho vitany. Anareo amindray voalohany magnamiatsigny la famille nareo tsy mavita tragno tsy mavita zegny hoe tsisy raha vita na Madagasikara aty patati parara koa tsisy raha karakory mataona avanareo misy raha vita Madagasikara izy koa nareo isaka seconde mila vola mba valia amin'ny commentaire edy zegny fa mba karakory tsisy raha tsy faigna andafy ty tsisy raha tsy faigna jusqu'à poubelle mbala ifaigna taxe poubelle anareo haitrariagna io mbala ifaigna. Anareo ndray maro mahita zanakanareo na la famille nareo tsy mavita raha amezagna tsigny. Tsisy raha vita na ty akory mataony misy raha vita. Anareo mihetsikely, misy marare, mihetsikely, mila voly, mihetsikely. Zegny hoe tsisy possibilité baka agnano économie. Donc izy koa avanareo fa nagnampanareo tsy navita tragno, vava fody fermer vos gueules et puis c'est tout. Oui, soit anareo mila avanareo magnamboatra tragno anareo tsy andifasagna vola, il faut faire un choix. Fa fiaignana andafy ty tsy possible ke olo andeha agnano aminareo abakô koa andeha amboatra tragno abakô koa na firy olo manangana tragno la famille ndreo mbelandreo agnato mbala sasapory maty na misy karegny 10 point empoisonné ndreo agny maty ary samy tsara samy maivagna azafady jery kazariagna eto tegna jery kazariagna fa tegna hitako Tiako zalafa, misy baka olo vao aminaka, za ndraiky mbala misy la famille, mbala mahazazonondraha. Engany tsy ova mashereta, fotony, izy ty baka, maro zegny raha hita agnatiny zao. Anareo amindray miandreo tsigny tsy mandeha Madagasikara, tsy mamangy zahay, tsy mavita raha, akory mataondreo andeha agny, izy koa izy kalay anareo mitady vola, ohatrino mabia mandeha Madagasikara, 1500 euros, 1200 euros, tsisy ambanin'izay, anareo izy kalay agnano piso, mignao. Halabiny. Izy kalera mignao tsy araka. En plus de ça, olo koa mba célibataire, olo na célibataire na misy zanaka tsy maintsy misy raha ifegna fo andafy ity. Aboko raha tegna hitako amin'ny ndraikindraiky, olo andifasanao vola koa Madagasikara, ireo tsy raha mandinika agnano économie zegny hoe ty ambelako ela ty ny amareko non. Fotony, ireo haindreo fa anao tsy maintsy andefa, ireo tsy andinika amare koa reo voanao amare koa. Ino problème, ino raha karaha zay tsy azoko. Izy koa anao zao mivolagna sarotiny drako sarotiny sarotiny avanay raiky andafy igny uro sarotiny tsy mety agnanaovagna zegny hoe ataondreo sarotiny anao na anjary madame sarotiny na ramose sarotiny nefa zay le raha ataondreo tsy mety mampivolagna anao atao fa madame sarotiny na ramose sarotiny fotony mila raha tiandreo fo araigna tsy marigna aminaka zegny anao koa boko olo tia plaisir mandehana miasa izy koa olo tia plaisir mandehana miasa plaisir zay baka tsy vita koa tsisy l'argent si tu n'as pas d'argent tu peux pas faire plaisir
miasa na machadalanganul jam mangan panera, mangan zengwe, mangan fianangano. C'est comme ça. Sana mandaf sorando, yi shwando kwa yi. Hein? Voilà, Roma viav metri bribendo, ri sorando fu, voilà, bugostendo. Ya sambula mratiena to, Fachi ofu nga server jero, bako ulam dere nga jero kwa ti. Chimia damnaka. Karato kwa chimia damnaka. Zati zamba fara nulmba mba we nanganuwe o nandeft tan fian nganaka za joti mes chéris zatalo fara nul nandeft ramar je zazi mi garder mais c'est bon là maintenant zato chimanjar chis problème ato fa mistuete je m'en fous ato fa zazengwe ti diria ku je m'en fous mazava donc je m'en fous avec un grand J comme ça je m'en balèque. Voilà. Un moment donné, non, hemp, kano. Hemp, kaze ko na leno micro, hemp, kawaro. Paka. Voilà. Paka. Hemp, kazam tuita. Oui, la famille Narom, marum souffre. Marum tseki. Amra karayu. Zazep kamba vulngan la famille maranda fatim tete. Ba mangalngala unda amba mashirete. Mandiana boka. Tu as mis souffre fu na fange vano charna dal tam salon de quoi faisait anda fati. Mandine qui voit les femmes, il faut basser que zalo, fais-toi belle un peu, sors un peu, va au restaurant, va t'amuser, je sais pas. Mais comme il se voit là. Ande fa la famille, ande fa oui. Namar na manaro karayua ive ani rochim jirano no ko chisra mar na mano jo Madagascar no balam pechka ti velen furosa irgam no ano ko lu pechka kaf met marchim jirano c'est la vérité qui est là. Voilà, parce que non, Bokati, ma chérie, tu peux m'amener les perruques, ma chérie, tu peux m'amener le parfum, ma chérie, tu peux m'amener si, nous, tu peux m'amener, là, on a bout de Boka Madagascar, n'a dit pauvre qui l'aurait, tu vite en romengano. Ah non, mandela, comme liste, ma chérie, je veux ci, je veux ça, je veux ci, envoie-moi les mascaras, le perruque, check téléphone, check zengwe. Anarom tuki fara la vérité barko na rose zama tuki marom na rojon petka ti velni anarom bala misra mandef mam kolorom na no ko fa tisra rande zama pizano fa iskor na mano abuten foto une expérience fananda love bakazi ya na bala iro ko petka mina teno kori ambad kari we aro mul fo na ngano vano tukase a tukase rachar nistando na mieno iro tari Racharin tanando. Zeb ka toko ni ti hul sara beken. Après mbala rokon pet kamina teno kwa. Ti se varam joti da konfien ngati no manga lotam nuro. Iya anoko chen ku voa baka tuiza fukendi. Fa noko fa voa. Aya. Grave, grave B les amis, tenga grave B. Eh oui. Ma itara vulangin furo amno surtout loko ni sulnyaranga. Char ni sulnyaranga tondo tienga. We, ulu mistweti. Ulu zengwe. Fot na ngatin jermbo baka noko fanyar kaminulu. Fatisra mandende mroain. Ay, reti mbemo na tono vatken de commande volano. Fakara ize nga ton tuet chika gumerung ti. Eh oui, ils vont vlamzer la dipoivre chaz Mohamed Dasna, c'est la vérité. Alors rojo mar camarade WhatsApp chinchan nanina nana fa vulngara zengwe. Alors na viang. Ndesa na karaze maché je vais à perruque longueur à chaque 4 cm à chaque zengwe. Tu sais comment chaton no karani sene rondo ngato. Ano nga vari rajabi na no ko fa tisra mandea. Iron page ko volo na réseaux sociaux ti manyensa no karei. Maman, pam. Tous les secrets sont sur la toile. A dingan mi chanon banangan tamboro de chistia lala. Joti fatisi na vous fankara chamfien wati. Fatisi. Ya?
fa tsisy olo mavozo mifankaratsy zay. Nazov kofa mankadala fa lo. Ko no kajo egny no hitanao ado. Anao mandeha miasa. Anareo mandeha miasa tsy nitsy. Abko le ronde komandegna volanareo. Ha? Irompet. Sana ni soma votondro. Sana ni pet. Ha? Mangan TikTok. Kitik. Ano bakati fuk. Allo. Ime, ya, zaiba kazengwe. Allo. Irom de ko fa anniversaire oti commandano. Anniversaire na kae ba gâteau la kato ba ma veti, zamila lamba zengwe. Ai. Ana rom nu fa chimiasa. Mbala yantonga nulu kuwa, mbala ngano la famille kuwa, anaro ko mila fa ifenga ko gâteau naro, ifenga ko sanji, ifenga ko periki, ifenga ko mila tem ko ma anniversaire. Oh, na nafo tich fetene. Na anniversaire nafo tich fetene, anaro rak mila mi vulnga mna vanaro ndafi, anniversaire na kaza mila na mariasa ka, nandiana mi ketki. Anaro vova chisiasa Madagascar naro mavande. Miso asa tsy tena fotony maro atsika gasy mifidiasa. Panera tsy asa. Adalagnandro panera aby mandeha mantrendraiky mandeha mitady passage. Mandeha mivandravandra jusqu'à Ambilobe aty ary. Asa fo zegny azoandreo vola. Mivarotro laoko. Adalagnan'olo mandeha mivarotro laoko ary. Toute la journée ro afofoko ny laoko amin'igny indro. Azoandreo vola 750 800 000 par mois. Fa vola fo zegny. Fa nareo mila tout à la tchikamnaro kare pas. Quand tu bougez un peu vos culs, allez bosser, allez faire quelque chose. Voilà, faut pas venir nous emmerder le cerveau. On est fatigué, quoi. On est fatigué. Aïe. On est fatigué. Tous les jours. Ano ko tinangan fanzavare kano fa vo titi. Ano fa vo vulnga tis vulnga tsato ano. Jusqu'à remandel na rom ter kana rom bola ma vitamini tienaro mandak manguz wana ro ko fa tsimande fa vola. Mar témoignage nous la vam nakati jusqu'à remandel ndo bola manguz ngurof fitia vunga vola dila lota. Ha? Renon ter kana ko ma vitamini manguz ngono nek fitia vunga vola moya la jal. Ci tukun mampaneng na ro. Mais souvent, les parents restent les parents hein. Oui, au monde des religions, laissez-nous en paix. Hein? Mi souffre à cause des parents là. Les parents souffrent, les enfants souffrent. Les enfants souffrent. Eh oui, Miss Salan Massa qui voit l'iPhone. Même toi, même ici là, tu n'as pas iPhone. Hein? Madagascar dit, je veux iPhone. Il faut m'envoyer Samsung Ultra 26. Il faut m'envoyer si. Mais vous êtes qui? Hein? Et puis, donc, nous, on est là comme ça. On mange pas, hein. A dingana rose, oulinga timba Miss Zanaka, Miss Veluntenga, Tong ne kuna tit 500 000. A Madagascar, on la Miss Chong 500 000, 400 000, 600 000. A tit Chong, quand on la Chong ma 20 femme boire 600 € rek. 12 millions. Aïe. Yo, un peu, mi ambizem, na sane yori. Yomda sans compter Bakanaro, trahison de famille, trahison de la famille, trahison des sœurs, trahison des frères, trahison des amis en amitié. Hein? L'amitié d'aujourd'hui, c'est devenu des poisons. Il n'y a pas d'amitié. Hein? Miss Namanaro confie naro rare, Miss Histoire viable, zete to. Ni confie fanangnanan tamnam. Chimbalana la funu lofu. Na vad ki lora diable na ton tout cassé. Soit disant, tu n'en prise quoi? Ingul na leko hav na fakarara vavko. Na chisra chinato ku zana nyanton faire basse kze. Miss nyanton tovara metamno. Mi bois coupoua fangeva, tovara chara fangeva. Fais-toi belle, va en voyage, je sais pas. Ana romandine qui Madagascar fou. Hein? Na tour Eiffel à Paris, mi chita na Rwanda afiki. Mandiana ele mchid tour Eiffel à Paris yani. Hai. Hana Rwanda fait tout fou. Si ita fait qui Paris, il faut ni Miss 30 € eling alefa. Miss 30 € eling alefa. Ah non, tu vivras. Tu mérites pas de vivre.
C'est qui travaille? C'est pas toi. Tchano mia sa mandem ta di vola. Fara ndat stek za komandeng am vola ya sano tompi. Chimi adam na ka mitra karayu mi ala ching beza. Ya? Wotu baka achika tipka ulti ambiance achika kotieti. Fara ndat ambiance. Oui. Marom tika ma vita chimangan bazar mila mande ambiance. Volan bazar milo mga zanka ingi ndes ngande ambiance. A dingap jalan chang fiti avnga ambiance indesing vola in. Mo hey. Na vita kta Diego ton tenga tip kolmande. Le latin prefera volan kati. Na ni videnga kati volan bazari zanan dek vadin chinihina. Itanaro, c'est le principe le plus important en fien ngati. Tisi. Pa iskonda kande tukiki. Anga sa ulu. Ai petka profiti. I ambad kinulu taez nganulu yura hetska. Alevanaro unu vulngarek futi. Iskono misramandea. Tisul chimkolam no karen karantela no. Ah, kroyo. Fahanda reka no tisramandea. Zava kula bosan kila noyo. Firam rom dokon kila noyo. Ulun dokom no vlanfa ingul tengan nanka fiano. Ing tenga manka fiano. Zevlon comme naro isko, hein? Vraiment, hein? Isko ul manka tien tenga zing. Tenga forma diu. Angatinta dans les 5 là 5 doigts là. Donc à ouais fumetmis. Ils embarquent na rose. Mais ta roué futenga sincère non. As na rose. Nana mano ke karayu. Alors que femme fa voilà. Roman en statut. Merci ma chérette. Ma chérette naka d'amour. Merci fanavam naka kadono. Atondo captira batondo Facebook yo. Ta merci. Ambad ki merci Romina tenota. Na lefan vola chak viam chis jerbeg ma chikwendo no mazing wezing we. Ano mandref. Ano mandref. Ah ma chérette, comment vas-tu? Iro mulera mis vola nam ke kanocha tondo. Bola no comme dans connexion. Allo no kana tsirenge. Afa eno ka connexion neti lafu. Na lafu zefa na manoko tieno. Oh akori ale in ma vovo dako ngazenga tonulumbelo. Iro mi vuna connexion orange atu lafu. Orange na panunga. Na panunga pour une connexion, je fais ça réparer. Maintenant, faut plus avoir de pitié. Voilà, si tu as pitié là, ça devient une faiblesse. Alors comme il pitié ton enfant, ya ti ou ya mettre piétiner à ton faiblesse. Non, tiens là non, t'arrêtes tiens là non, point barre. Chacun avance. C'est quoi? Est-ce que c'est forcé? C'est pas forcé hein. Et puis alors qu'on fait tinangano non votiti ya. Ano timangano, ano tek timanzari, ano tek zengwe, antina danu. Tu es sur le souhaiter la vente dunia maman. Personne ne souhaitait l'abandonner. Ça, c'est love. C'est love des parents qui fait que les enfants sont venus au monde. Hein? Surtout, baka, isko no talangulu. Zam remarqué razing, mar talangulu, ko ni chance n'endendaf, mi souffre. Talangulu, mi bab la famille jabi. Abako le vanaro, isko no no zarek, fongatil la famille ta foboka ti velen. Anocha voav tout le diable à Madagascar. Anocha voav toute la famille Djabi. Ah non, comment on aime la famille non Djabi, on fait ce projet non mati. Ah non, ce projet, vita, ça tient non zengi. Mi gère ze veluntenga non, mi gère la famille non, il projet. Balaro comme na madame qui non vote na china vita tang. Vote na china vita non. Irombu mpetch comme ya, ma boko la vana ron chue wulka nek tengan tang. Fa ndak chue ul chis vola ngano vunga tang bar kona ro chara bekizi. Avia tim tandeng sufen. Chira ke ul tenga mota tang chis moyen Madagascar. Fa marfa chine fa mota tang foton. Ma tête kro mangambela manga boka tang, manga mota tang mangambela la famille ndo ngatno. La famille ndo manjar ennemi ndo numéro 1.
ennemi ndo numéro 1 zenga vien marjo ty olo fa tsy magnamboatra avandro agnatin'ny tragno igny tiagnano farany ireo tompiny tiagnano tiandidy manapaka jusqu'à masaky mandeha moasy andegna raha tsy manjary karaha igny adignanao tragnonynao karaha igny anao marary karaha igny anao ndraiky maty misy olo tsisy raha tsy vitandreo atao amin'ny fitiavan-tegna io ireo tsy agnano amin'angovondreo ireo mila mandeha miamerde olo to waina jujumaha izy mnafiki swafi koko mnafiki mswalata misy koa olo mavita tsara be Madagascar fa reo fa tsy navita fotony maro experience zay maro mbola avandreo agnatin'ny tragno fo ireo avy baka aty ndraiky vadindreo mandeha vakansy agnatin'ny tragnondreo agny mbola vadindreo fo koa olona avandreo agnatin'ny tragno igny koa mandeha mila vadindreo indesindreo baka aty adignandreo mihitsy zegny fa azovy zegny nanangana tragno nagnampidikireo agnaty ao tsy magnefa tragno. Non mais attends, l'hôpital qui se fout de la charité, à un moment donné, il faut arrêter. Oui. Zama ma commentaire ty oui. Zati tsy teny zanako agnarany fo zati managna zanaka andafa. Ma chérie, pose-toi la question pourquoi aussi? Hein? Parce que maro baka anaro remandreny ko zeny ndraikindraiky azafady tafa ma commentaire nao zany angala concentration 2 secondes. Ndraikindraiky zegny métis zatovo. Ndraikindraiky anao nivolagna fa anao misy zanaka andafa agnarany fo anao misy zanaka andafa. Ndraikindraiky zegny hoe mba mipose question tegna koa anao ino antony. Fotony par expérience misy anaro zegny remandreny misy toetry. Mandreraka koa toetry ndraikindraiky anaro zegny ndraikindraiky ty commande koa zanakanareo koa ty ivelany koa ha tsy zanakanareo zegny misy tsy mirespira mihitsy azonareo ni abako misy zanakanareo mitavandra nareo agnamboatra tragno mbola hoaninareo koa vola firy expérience ny tantareko ty ha mba hitatsika teto ny situation namagna nagnamboatra tragno ta Madagascar ny vonendreo la famille fo namono la famille. Quand on a mis ma chérette, vis ta vie un peu en fait. Hein? Voilà. Vivez votre vie. Profitez avec vos enfants. Comme il sera mazono mare, il rotim djeritsangna karakara zankanozi. Ça c'est moi qui te dis. On va voir si ronda itsangna karakara zankano. Amna mare mozo sangata vangona rating. Fa tsy sira le famroaro fa tsy mijery ro tsy mahina kinika anao misy zanaka feky ro tsy tia lala fa izy volanako zegny izy baka zegny yava commentaire ni Petrosiane en ce moment ma famille veut pas quitter de notre maison voilà hein la famille nani agnatin'ny tragno nani c'est quoi ça? C'est quoi en fait cette mentalité-là? Aïe, je comprends pas, hein? Ils vont avoir grande gueule comme ça, ouah, sur toi. Après, on va faire manjari, manjouaka, zengwe, ils se comprennent pas la tikurangande kano, djera ton manjari. Voilà. Faut arrêter un peu, s'il vous plaît. Attends, je regarde les commentaires là-haut. Est-ce que vous me voyez bien? Vraiment, mentalité milamiova. C'est grave, hein? Prami vulga ula tono fa mi vulga ya mistueti ya ireani sarotin nandendafi sarotini neti sarotin nandendafi sarotin chi question sarotin fa misra tonoro manger ka havanaro ati velan. Voilà. Aranaro mo ti velan mar mba tsara fagna. Miat fianaragna ni zankareany, miat fianaragna zanka tonton, miat fianaragna ni zegny hoe magnampy la famille ambany volo. Mbola tsisy wahiny fo.
Adrako, anao tsy nahita Tour Eiffel mandiana mangala lania vola am train mandeha Tour Eiffel aloha drako fa maro aminareo mamono tegna ty ndraiky fagneva kipiky tsy voasoin ndraiky fandiniagna andefa vola Madagascar amy la famille anareo amin'io tsy mankaty anareo faux. Ils sont là seulement juste pour manger mila minanareo on dirait même, je sais pas comment on dit les requins là. Vous savez les requins qui ont faim? Voilà, les requins qui ont faim, qui ouvrent bouche comme ça, pam, pam, pam. C'est comme ça ils sont. Il faut dire la vérité. Nana manaro blancozi. Mais ce n'a pas été mancatiero, c'est marinzi. Tchanatin faux. Mais, un refa notivel, voilà. Donc, ma chérette, ma chérie, envoie-moi les perruques, envoie-moi ci, mais faut la clara mi soule no mandeti na kapoka ni ninti sakerek téléphone. Voilà, Hervé voulant 200 € par mois les femmes la famille nani nourri loger 200 € c'est 4 millions. Nazé ton lotissement en piro fanzavarek ma chérie. On a tous passé par là. Fanya vanaro keep que tu mettes salon de coiffure. Regardez maman, occupez-vous de vos cheveux. Hein? Enfin, tu mets un salon de coiffure parce que même comme ils voilà, tu entendras des parasites. Vous savez, les parasites des fourmis. Je ne sais pas comment on dit ça. C'est grave. C'est trop grave. Ah non, vous, ça se fait pas. Ah non, si tu connais encore un carré, ben oui. Faut tout n'angin. Les normes encore un télérom, réseaux sociaux, vous là. Hein? Bila ko sambulam raten sambulam sujenan am réseaux sociaux ti sambulam sujenan abako am nakara kaze randalo vanulam fien ngarazen anoko dok mala tsara ndem salon de coiffure chna vienon dafi mandiana hel dakwe anoko ni 30 € 50 € va vivre mandiana am terrasse za matuk na salle de cinéma charita non ma chérie tout ça parce que mangala 19 sur 20 arum la famille mi la boka fa anonga bunda. Est-ce que diable tu commences à magasin la famille a bunda famille squaton c'est pas la peine c'est toi qui te fatigue rotine salon 0 000 mandef c'est tout le reste là ils s'en foutent ils scopent quand on ba miasa ils scopent la famille ron ba miasa manchenche ba enofa anoma ngampeli OK famille soit la famille n'a fait pardon mais la musique de Wawa là aussi ça me fatigue hein? Voilà, parce que la musique noire, quoi, la famille n'est d'affi, voilà maintenant, la famille n'est d'affi, non, la famille n'est d'affi, c'est pas des robots pour vous. On travaille pas, hein, on va pas travailler seulement pour vos plaisirs, là. Nanaro mien plus que zen à Madagascar. Fir, ou l'itanon à Madagascar, non, des vacances, ils vivent mieux que toi. Hein? Ils vivent mieux que toi, ils vont te sucer le cerveau. Ton cerveau, chouan. Enfin, on t'a voulu un chinois, hey, maman Nayo, c'est grave. C'est très grave. Non, pardon, hein, Zanan, vraiment, il faut que je parle parce que Marzen, message, Mayala, Rosa, toujours la famille, hein, parce que la famille. Moi, je vous donne des exemples. Tu es sur le Tinanda, l'enfant en pain à la famille. Ma tête que j'ai un homme en angle, bamta devasa, babé, bamta devasa, avako, carré, un homme en pain, rochim jersey. Hein? Ils ont mis là toujours, ils s'assoivent, mihina manchanga, vuki, mandem zakati, mihina kati après, mamundozi, et puis même, qui même va payer vos plaisirs là? Hein? Azo vende fa plaisir, vous mihina kati, mbala mundozi quoi? Tia, yawa. Ouais. Yopka samboula mratien ma pana yirngaïs. Qui vous a dit de manger 4 même? C'est pas nous, hein? C'est pas nous. On vous a pas dit va manger 4. C'est votre choix de manger 4 là. Azovlan de matin na romina ma. Pendant que na roma de marande zewe ngorulu jabfa milumwenda fitini chini chaminulu mahaleni uru sambulam directionani. Et puis on a refou. Mina vous qui me dit, après on a kati, tranquillement, tranquille, et puis nous là, on est quoi? Voilà, story, voilà, on est là à la playa,
on est à la plaza, on est à Bultaco, on n'est pas jaloux de vous, hein. Mais ne faites pas vos plaisirs avec nos argents là. Voilà. Vous êtes plaisir. Mais faites vos plaisirs en volant romanok là, banano vanaro karaï n'a pas évoqué quoi. Et oui, c'est tout. Quand une marque manipuler avra zengati, ma tala kazana ko mara izo mara vato izo oh cheko toko ano inguru mango gorande de favor. Volenga vanga no marifa ye machi sul narar zenga. Zavano fanga am ambiance. Oh, am pool party oh cheko zovim some. Nirom nu maru vulnga tstendo irani Delvis ala wakbara volo niro l'islam ala wakbaza ngatin bara jabai hep kazam 30 avko bkazai ala wakbara tstendo in ayro tenga mamenu bara l'islam a Madagascar vlamze la famille islam iro ayro puf papa mande taweti jabai. Il n'y a juste problème. Parce que vous l'avez la wakbara timide. Donc des fois que religion là c'est hypocrite. Hein? Hey, pardon-moi. Moi je vous dis vérité, c'est hypocrite aussi dedans. Voilà. Je voulais que je vous recommande Madagascar, même la tranquillité, non. Mamundu Tang. Conseil de Mayala, maman a 6 enfants. Bientôt mamie n'a un fils. Petit-fils. Hein? Andas petit-fils, hein? Moi je vais voir un petit garçon là. Hein? Andas zafle là, zaitanaroyo. Hein? Donc, conseil n'a qu'à compte de Madagascar, tu veux la paix. Loue-toi une maison. Bah, mundu, mandian, en peut-être quelque part, tranquille. Quand tu es un enfant, marande, ah, il t'en a kazaï, ouais, miss vitamine, quoi, il t'y tu quand t'engages que voilà, la famille Bokantana, non, il faut arrêter. Gentillesse de quoi? Toi-même, là, tu vas arrêter ça. Hein? Gentillesse de quoi? Est-ce que il y a des gens là, ils sont gentils avec nous, ils n'ont même pas pitié de nous. Maru chits pitié, tu là, la fake. Naron pète comme un dévoya, Zankamina, you tu mets à toi vade. Ah, ça me solo, ça me dire, à toi vande, à toi vade. Azo, vous n'avez vu qu'à Zajo, hein? Zankamina, il m'a you tu mets à toi vade, as I dire, ou le carayou. Chitiano, oh, my tano, je m'y suis vade. Mandine qui refa ngovuno jabi wanin vadino wine. Miss ko la famille karazeng les amis hein. Alors fam ko la mou tu metamdo. Tu metamdo. Ils vont dire que oui, alors j'aime ko la moulou, voilà no jab mandéa antérati mo chisijeri. Hein? Hey, Adama. Non. Pardonnez, moi, faut pas dire faut gentil. Non, non. Je tiens fier, hein. C'est donnant la vie. La zératin, quoi vient. C'est donnant. Tu me respectes, je te respecte. Tu me respectes pas, je te respecte pas. Anoko nanganom naka. Anomila, anoko nanganom vanun ba meza reconnaissante. Reconnaissante, si sam dictionnaire tika gasi, ni fanka si chanze, tisi. 0, burbur. Tisi zeng. Tenga chisi. Vraiment, hein? Tenga chisa mchika we, le sens de reconnaissance we, manka sita ke, chis, zevla comme naro, misul cheno ano vano, hein? Yiro in chisa nero manga dingazing. Nefande kulwa vano, namano ke, kanga no vano, yiro mama bet kulo manga dingan chara na tono. Fa iskol chia vano. Oh! Chimanga dingano. Merci, Mayala. Merci. Merci, tu m'as dit non. Tu sais, manga dingan charna tono. Ante anak chfaran misa. Fa quoi donc t'en fienati? Ba nangan tamur zan pokutata. Na uluava ko na tiava ko ban pourquoi kutate. Prefum kuranga. Depuis quelle année là? Ba nangano te fa is blanche kazeng. Misul sa to. Voilà. Anon dak ti commandenga. Anon ti miasa, anon mi la commandenga kono. Non, tu fais pas ça, tu fais pas ci, tu fais comme ça, tu fais comme ça. Alors, comment dans son dos, tu vas faire robot. T'as plus de vie, en fait. T'as plus de vie. Tu vas faire tiens. Non, non, comme on a rendu que tu es un dala. Alors, tu es fou parce que moi, je dis pas que on a rendu un homme nous loi vanaro, non. Fa, raté quoi, viens à zeng. Mandindinia, oui.
Izy koa havagna misy marary, anao miantoka ody aty, mba tokony avanao Madagascar magnamia angovondro. Mba mamafa trano, mandoky, magnano mety. Tsy zay, iro tsy nefandoky, iro koa tsy volanampiagna, iny foma varandro io. Pourquoi faire? Ino raha ilaigna iro? Nino? Sisi. Kofa tsy israélien, allez, dégage. Bon débarras. Merde. Oh, on en a marre là, c'est bon. On est en 2026, c'est quand même 2027, hein, les amis. Zenun Balatin profite là de son argent, là. Mangez votre argent. Mangez votre argent, oh maman. Mangez votre argent, mangez. C'est vous qui cherchez ça. Anarom t'as volé, mangez votre argent là. Y'a quoi? Ça ne peut pas faire voudi. Niar ka vola la tskam tangando falosan. Falosam havra. Falosam namra. Kara ul fa voudi kara ingiro. Oh non. Sanan vidinga ninti la coque. In bateau ndanga novnga mamintinga zenge. La famille noire vang bateau in chihita. Voleng na hando chin videndo bateau. Mis na amazin France ati farfar liomazi. Nandefa vola ny videgna bateau mamintagna aby igny, bateau misy motera ihany tsako zegny hoe aby igny. Nandefa vola, izy navy tagna andeha Madagascar hagnano vakansy, tsisy ata. Vola igny nany nanadany. Nany nanadany vola igny izy nipetraka. Olo tsy mandiniky ny amaray zegny. Hein? Miss Joti la famille vide 4x4 ambela amy la famille Madagascar. Izy ty ataovanareo hoe mitondra touriste mandeha mitsangatsangana zegny hoe tomobile ndesindro magnariary lalagna ramena fa voamboatra io tsy stop tsy si arrête tsy feu rouge tsy nino jusqu'à 4x4 maty. Est-ce que la famille karazegny mety voatra? Izy koa la famille vraiment mahinakinika anao fa endro fa volanao nividy 4x4 io 4x4 io tsy niantrekitrekindro hagny. Ici, quand tu bois, comme il a bois, ou le diable, voilà, on est là avec le 4x4 de la famille. Eh, on est là avec, oh! Faregnaron, la 4x4 de la famille, c'est pas votre 4x4. Donc, respectez, oui, razi. Tis respect. Mantiens 4x4, mouchka, rouchka, rim, petchkari. Petchkam gentil. Ah non, non, c'est grave. C'est grave, hein? Marul karay mandefa vola tsidinindro mitse. Vola los born karay. Zamzap, ibn tap send, yo tislo ndefa tap send. Zé kaju. On est fatigué. Oh, Orange Money, non, c'est bon là, on est fatigué. Oh, avant là, on va payer nos factures. Nous aussi on galère, on a nos enfants. Hein? Zankanem ilam babam. Zankanem ilam seking chara quoi. Oui. Maintenant, il faut poser les priorités. Hein? Voilà. Il faut poser les priorités. Abkwa zam yambing fa la famille no ita uliarano manjar kad fo no yambing zay. La famille toujours ko la famille misitwe kaza tunda singa uliaranga fa mampangala baraka. Mampangala baraka ar mampamenga. La famille ko misitwe tunda sana uliarano ano itando kuranga lela timanjari zengwe lela parari lela para iro mumba nyar kam chinanjar chisulun vulan rotali. Revenez sur terre, hein? Revenez sur terre, s'il vous plaît. Voilà. Ok? On a rotamba nyar kam chinanjar chisulun der vulan fiaranga. Mais ko fa ulareki nyar kam mulu aitanarofa uliaran chimanjari uliaran zengwe foto chitiana rozen maita ulma nyar kamufa tena rolin chisvadi yomreki mande forati katak non, c'est bon là, on est fatigué. Voilà. Ma pas même temps la famille mistouette. La famille mistouette, pourquoi la famille toxique? La famille toxique égale la famille poison. Tundrasa no uliarano na no mengata. Aitando kuranga fo yule la tseri. Yule la zengwe. Yurom nin marata devine la famille. Miar kam le la chimiasa no vulangindo. Miar kam le la miasa no bala itando kuranga. Donc on a roko tenden ka danser la famille ngarka ka danser la famille. Yo na romantera yo jusqu'à vous allez vieillir là.
Voilà. Et puis, on est déjà majeur et vacciné. On va mougou qui on veut. Faut pas nous fatiguer ici. Voilà. Donc, je crois que le message est bien passé. Hein? Nakuranga milato comme casque. Mi casque zaza réseaux sociaux. Donc, ouais. Continue. Fananunga dose na kaze. Inga tuachika mangarka. Quoi fa? Zaza check kuranga reska we. Fi exposer nga zaza zenga réseaux. Zeng mis fietski. Tu décharo. Zeng atom réseaux sociaux. Ça tu manjari mindes enerotska gasi captira malaki mandea tis vulga chatondo le entrara inga tono ndek foma fizava nuluze chimtu bala to kuranga mangar kande zefa e fa la salote le kuranga ti e fa lo somni fa enaro voilà tenga zeng les amis donc naro kombo la chen kni vivre en fien naro fa va naro charita ni salon de coiffure va au salon de coiffure hein. Miss 40 €, 50 €, va faire tes cheveux, ma chérie. Voilà, parce que tu annonces Miss 50 €, tout de suite, un homme m'a dit que non, le 50 € là, je vais envoyer au pays. Non, ma chérie, va te faire belle. Tu mérites aussi de prendre soin. Comment ça se fait, Naro? Mia, ça se dit, verni, fanya vanaro, kipki, tellement que Naro m'a dit que la famille, n'est pas la famille, Naro, tu m'as dit que Naro, Naro, que tu seras. Naro, que tu seras la famille, Naro, tu m'as dit que Naro, non. Hein? On a encore ni peut-être que Madagascar, tu seras mandé ou le jour tu peux comme nous par intérêt pour la plupart. Ou comme peut-être non vraiment pour vrai fitiavo. On a un problème maïtaïs. Est-ce que ouling yo? Est-ce que ouling un kilo noir ça ouling yala? Hein? J'ai fait déjà tu d'accord que un euro un d'affaire un euro tout qu'on me rabaiser non? Tu es des sommaros un euro mandiana m'nangovnaro hein? Pardonnez-nous. Ben oui, à beaucoup d'anti fana ita somaro mes chérettes. Na ita zatam 2023 franchement tin nakalo tira yu sambula mratin. Na ita zatam nanu zat vraiment zeni zanyala bokatari fanya bok jab na sa gomu sora na jan faire la poussière vite laisse tomber. Moi je dis moi j'aime pas. Ça c'est mon choix. Fa nisran yel ngitokunande tani. Oh, check le na boraz na rochi mande somaro. Calme-toi. Voilà. Parce que, il faut te calmer parce que il y a des choses, on ne fait pas en on reste à sa place, on respecte les gens. Parce que, les popularités, Fatima Pandiena Rotan, respecter les autres. Parce que, là, on va la une vidéo, faut te calmer, mon petit. Voilà, c'est de ça il s'agit. Aza dinga na ronda somaro na ro misizana ka ana ronda somaro vita somaro mna ro que la famille ndafati we frais de scolarité non frais d'inscription de l'école indes na rongan plaisir donc après débrouillez-vous avec les enfants là marba kama razi lo somaro oh lan vola boka ngamde tin téléphone na ronda fati ouais miss lera boka zam chit kilav tukara na zomam ke kriam ito rean mazingis kara to konsola ep katam ni somaru la trafa mangala reste là-bas otini adako karakor manye etonop ka fi na organizano ko inscription babando inchina de favor sera babando china de favor Favola na lefan babando baka ivel na ndenga nova inscription nindes no kel kam somaru tai après on de gratter ou zenya as vola zenya non ma chérie plus important fait na ranga check fa problème am tsika gasi si maye man priorité amraha si maye man priorité ndraha si maye vraiment c'est dommage est-ce que tu m'as priorité ndraha. Voilà, non, faut pas venir nous demander ici, hein, pardon. En tout cas, vous allez faire votre ambiance, la fête, votre ambiance. Vous avez dit, on a vu ce que c'est. Moi, c'est plus mon truc. Faut Mandiana, faut pas pleurer encore. Oh, inscription. Alors, demandez toute l'inscription check, vous payez ça. Voilà l'inscription check cassé. Voilà le fond d'un check. Marge, vous allez partir là, vous allez pas payer le loyer. Hein? La invitation Maro, comment dire qu'il faut d'un travail? Il faut y aller. Mais il faut plus appeler, allô, comme d'accord. Ni sur tiré, non, à 3 mois, 4 mois, faut m'arriver sur Maro, rom kekano. Allô, ma chérie, ça va? Donc, moi, je raccroche ça. Pink! Au revoir. Non, il n'y a pas quoi. Tu vas aller sur Maro, tu pars avec ton propre argent. Laissez-nous respirer ici.
Bon, mes chéris, je vais vous laisser. Narombela quoi, bisous, bisous, tchikadjabi. Fanandenden, yafta, anaroko yambing la famille. Andewe, ivulngamno fayule la manjar metatovade. Anaroka, jo konte ambola iroko maitara kurani yale la timanjari. Timanjar fa ingin tieku. Ingin tieku. Hein? Zan vulngan naka. C'est-à-dire, oul baka len ou liarak, zat sarna tondo nanjari. C'est grave, hein? Vous avez vraiment une mentalité même. Jamais nanjari. C'est que des méchants. C'est que des couillons. C'est que non. Naro Timandjar, mais il travaille, il fait sa vie. Voilà, moi je suis fier, un gars qui travaille, qui se casse pour chercher son argent, il emmerde personne. Voilà, c'est pas Roi qui est là. Hein? C'est pas Roi qui est là. Encore il prend soin, il fait ce qu'il peut. Hein? Donc vous voulez, moi je fais quoi? Je vais vers ma soeur au Vatican, Jésus de Nazareth. Hein? Donc, je vais rester comme ça, célibataire, je fais pas ma vie, je reste comme ça, hein? Je vais faire... Ouah, pourquoi faire? Je mérite de vivre comme tout le monde. Hein? Voilà, tu me dis que faire un acatelo, ça marche pas, que je dis, tout là, ça marche. Même si qui va parler, ça va marcher. C'est moi qui dis. Nazo vivant, Nazo, ça va marcher, et puis j'ai pas besoin de bénédiction de quelqu'un. Est-ce que ça n'a pas de... Ya, tout le monde a bénédiction. Oh! Maru n'a pas de bénédiction. Qu'est-ce que j'ai à foutre des bénédictions de quelqu'un? Je m'en fous. Zamer comme nous, point. Voilà, c'est tout. Moi, je m'en fous. Il a voulu nous la gauche, à droite, tatati, zankamina, il m'a rien, tatata. Moi, je m'en fous. Voilà. Danaro chimta dinaro fanaro mai taravlain ulko famer kamu si tinaro mai ton misuliaranga da quoi match taf pet ka banaro man ganginaro jab jusqu'ati ganginaro ko mai ton misuliaranga ah hey miar ka mai tantega misuliaranga dek fama mi mre ya latska zen kuranga ya tanata atova vam sufing na kabak nam kup kuchambunaro pam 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 pam. Non, toujours derrière, ouais, non, point, je m'arrête là. C'est lui que Dieu m'a donné, c'est lui que je prends. D'accord? Voilà. Ça me fait un euro, je dis, maman a 6 enfants, fait célibataire. C'est bon. Ok? C'est clair et net. Ah! Ah oui, hein? Je ne suis plus, hein, c'est bon. Voilà, mais, ok. Le goût de ça, maman. Le goût de ça. Tiens! Qui va encore dire quoi? Qui va encore dire quoi? Raison de vous, parce que jamais vous voulez que quelqu'un soit heureuse. Hein? Manamba douling stienaro. Chimanamba douling vlangin. Manamba douling vlangin. Vous voulez quelqu'un qui va faire Vatican? Vous voulez que vous l'endengan ma sœur, l'endengan mon père? Je sais pas. Donc voilà, Ambila maintenant, laissez, c'est bon. Alors, diable de Dragza là, c'est bon officiellement, laissez-moi. Eh, arrêtez de draguer message chaque seconde là. Zati Fati Famanambad, c'est bon. C'est bon ou pas? C'est clair ou pas? FamilleVad. Oh non, chaque matin. Comment tu vas? Hein? Tu me plais. Tu tiens. Oui, ils ont beau comme les réseaux sociaux, tout, mais ça va venir, ne vous en faites pas. Moi, je vous regarde seulement. Hein. Oh, yeah, it's bad, it's zengwe, it's an akat, it's an bilbe, les la chipare, les la, qu'elle n'a pas paré. Les la, on va ton va, tu pare, tu sous le vulgaire. Aïe, tu sous le vulgaire. Tu sais. Nina rotang mi sar kanimpo dimandati mi famuno zengwe che solo vulngan naro ole kanaro ra vravom na manaro kiti ah tweet hey vous avez regardé maman a 6 enfants qui est là hein? Fais attention hein hey faut laisser hein? Ah non c'est faut laisser
Faut laisser seulement. Voilà. Ton arrosage. Là, tu mets ton arrosage. Eh oui. Mais Soulbaka, vraiment, je ne comprends pas les gens. Alors, comme on a bas dans la vravundo, les gens n'aiment pas. Voilà. Zebka vient gagam naro vavaya, yan kaminam kandawe izuma. Est-ce que Anarojo Mizama, maman a 6 enfants comme ça? 42 ans, Tsangna Karati? Vous pensez que José Saïta ou la Tovad, quoi? José Tislela, Mbamankatieza, quelque part. Mais vous êtes malade. Vous êtes malade. Acha. Oui. Ah non. Eh oui. Donc, voilà les amis. Hein? Donc, bisous, bisous tout le monde. Moi, j'écoute pas. Hein? Voilà, moi, j'écoute plus les gens, moi, dans ma vie, là. Zaton peut m'en analyse les lamanjar ou pas, c'est moi qui décide. Est-ce que vous voulez nous faire des voix, les lanatono, vatinanjar, non. C'est bon, je laisse ça parce que, moi, j'écoute plus les gens, moi, je m'en fous. Dites ce que vous voulez là-bas. Moi, je m'en fous, hein. Voilà. Moi, maintenant, je suis comme ça, là. Eh, Dieu Seigneur, merci beaucoup, Seigneur. Vraiment. Et franchement, avant là, on m'a donné garçon qui me fait souffrir. Hein? Maintenant là, garçon, vraiment, Temiasa, c'est pas la fierté qui est là. Moi-même, je suis fière. Moi-même, je suis fière. C'est quoi? Narombela quoi? Naroba kanyandare, sentie fazenyan. Narombela comme mes chérettes. Bisous, bisous. À bientôt, fa. Partagez live. After ngatin kora ngana kanan marmar metalenga. Ma palava fia vangna. Ba wem fangaja. Voilà, qu'on va m'en servir diare. Marlota matiko, eh oui. Eh oui, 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 bon, tiens, Karakora Narwaifa, bientôt la finale, bon. L'équipe Nagabaka, l'Espagne de l'Argentine, mes chérifa, na tozen roti gunganga zen en finalti. Zaza la chinelam l'Argentine, naka toujours depuis, hein. Depuis Coupe du Monde, elle a déjà toujours Argentine, donc, Argentine chimchou kayetu. Désolé pour l'Espagne en finale, fa. Vraiment, tam demi-finale, l'Espagne avec la France, on a l'Espagne. Mais là, Rosa Mgunganga mni finalti. Zaza la chinelam l'équipe naka Messi. Messi qui est là, là. On est là. On est là, oh. Vraiment. Dimanche, là, faut pas louper match. Ça va chauffer. Ça va chauffer, oh. Ah oui, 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 oui. Ça va chauffer. Vous comprenez un peu. Voilà. Bon, mes chéris, on a rombé là, quoi. Ça me chara, ça m'a eu, merci, on a ron tendreng, merci, on a ron courant, fazate, marem, yasa. Donc, vidéo, il n'a qu'à tinatok, il y a un tira vita, yexing. Zamiasa samedi, Zamiasa dimanche jusqu'à 22h. Donc, mes chéris, travaillez là. C'est comme ça, on fait, on n'a pas le choix, c'est la vie. Mais, Zam sorte zangar toujours jusqu'à Nyani, n'a mieza zeng asa, un milieu social, c'est-à-dire, faela zeng ati avec mangampi roulou. Donc, Zajo zeng na mieni, domaine naka tcharabek, vraiment, Zara vrave, toujours, je le remercie, chaque jour qui passe. Voilà, Zajo zeng m'y accompagner, tchèque, vraiment, franchement, en situation compliquée, donc, sorte zangahari, voilà, me sorte razantenga quoi yo, tenga jotizen mi avancé fou, na mis obstacle là, l'enfant antenga zen mi avancé, voilà, on se bat en fait, on se laisse pas faire, voilà, il faut garder le moral, même si randalo vantenga timora, même si la santé c'est pas facile des fois, même la, voilà, le moral tout, mais on avance et puis c'est ça qui nous fait qui fait la force en fait. Voilà, c'est le courage et la persévérance. Ça fait beaucoup de voilà, de la force. Ça donne de la force, hein. Donc les amis, faut pas vous laisser abattre. Voilà. Allez, bisous. Bonne soirée. Bonne soirée, bonne soirée. Ciao ciao.